abarisa n'abahereza ba mukama kuruga mu makanisa garukweshomba mu 50 agenchereza y'abarokora habwa district ya Lyantonde bayongeze town council kwe kushaba abantu okuba becu mu bwire bwona tubetire mu town yitwe gitwagira obusasi giro mu town yitu narebera endofa na mangu burofa nibuza kurwaza abantu amizi niko ushanga gatarami haruhe ebyagana kandi amizi agumvu ho kuzara twarebo burofa kasasurere nyingi mu town yitu omu mbwenu nakunga abashumba bo kureba abona abakwera babona n'abashumba tusobola kusomesa abantu kubera batukirivu kyokka n'obutukirivu bwetaagisa okubanga oli muyonjo tewali kintu kyo era kyobolaba Yesu mukama waffe yanaaza abatume b'ebigere ekigendererwa nti yali ababuulira nti tubeere bayonjo ahabo kwenda kugira amaka gashugine abazire bo bashabirwe kumanya munongo gwabo ogurumwe kugunjura abana no kubakuruza umudini abazetu bagandira makanisa no kwabura kwituma makako kwandira makako kunashanga songa zamaka abashena bakazi n'abana abana barebera baseje bokira kunyeta munonge songe kugaba gamoto habura konkichi burete bizubona no boro maka buretse rogoro abantu abahuboro abakazi magwana n'abashena emyoyo emibi ekibadde gisibye ekibuga kye Lyantonde emyoyo gy'obusamize emyoyo gy'abarangi emyoyo gy'abachwezi emyoyo gy'abali emyoyo gy'abamalaya emyoyo gy'obubbi emyoyo gy'okutta abantu wano twere ekibuga physically naye mu mwoyo twere ebyo byonna byemba okwogerako bitu binjo mbatura basi mu kuyonjo kukozurwe era kyovolaba nze ne tiimu yaffe ne bisopu waffe twavuddeyo tugamba abasumba betukulembera mujje tuyingire ekibuga tukyere tukwatagane n'abantu betusumba abantu batulabe wabweru Rokunganya kasasiro yakanya none yokunganyiza oburwire gezo umuntu wakurengo yegobo kasasiro etakakanyiro waburwe kukanyaho obo wakanyiso oburwire wa omuganda ko muringo gumwe gukumaraho butabanko bwo maka banyina makabara kwegizira mu kibina cyabe cya Mothers and Fathers Union okorwa mu burisa bwa cyabaheso muri kigaragara akidikonare omuri Bukanga district yisingiro babangwirwa kuba kubasa kukundana no kutura ryo mu makagabo gakaba gukwesimisa ebe bibero mushomo gubire gutebekanisa ubureberezi bwa ankore nekigendererwa cyo kugita makanisa gono mbyentunguka eya makana makanisa abantu babije kureba icyo twaza tuta umubyentunguka byo kwatanisa gukorera hamwe kandi abakurustayo nibakora bata baba nibenda kwetungura okutira munonga umubiyamaka Fathers na Mothers Union ebitwashomera izuba bizo kwera amaka gitu abakurustayo bitu ahabo kwerindo butabana abo bakinji ubutababuko mu burgaha kitanda kuko kitanda cyaba kirije manyarukundo yo mushija nergaha kitanda koko boyine rukunda ha mukazi wawe oyine rukunda ha mushija wawe oyine rukunda ha bana bawe hato butabanko bwo mu makati bukaba Reverend Canon Edison Abasa uri umuhandiki w'ubureberezi bwa ankore kandi hono hendiro mushomogo ayahanangiriza abashweri no butosho kundana kandi bakesigana cyo bahwera kuhangara umushwere bwabo makagabo baba bakwatanise n'abashomesa cy'abana babo bakwatanisa umukanisa nayo neyomekwa rero izina rya mukama neri episode Gashakwa Sande K William na Susan Charsim.